Dakop in duha nga mga suspitsado ha ginhumana nga buy-bust operation ha Barangay Nato, Taft, Eastern Samar, alas 6:51 han gab-i, Domingo, Enero 25, 2026. Sumala han report han pulis, ginkilala an mga naaresto nga hi alias Al, 25 anyos, lalaki, waray trabaho, residente han Barangay Nato, Taft, Eastern Samar, street level individual, SLI, ngan alias Jill, 39 anyos, lalaki, may asawa, residente han Barangay Magungbong, Dolores, Eastern Samar, street level individual kon SLI. Pinangunahan adto nasabi nga operasyon han Taft Municipal Police Station, Municipal Drug Enforcement Unit, ha pangunguna ni Police Captain Baltasar Cepeda Jr., OIC Chief of Police, Eastern Samar Police Provincial Office, Provincial Drug Enforcement Unit, ngan ESPPO Provincial Intelligence Unit, ngan Provincial Intelligence Team han Eastern Samar, Regional Intelligence Unit 8, ngan First Eastern Samar Police Mobile Force Company, sugad man an Philippine Drug Enforcement Agency Eastern Samar Provincial Office. Napalit han mga awtoridad tikang han suspitsado in usa ka bug-os nga heat-sealed transparent plastic sachet nga gin-aalegar shabu subject of sale, ngan nakuha gihapon in tulo pa ka bug-os nga nakada ha ira posesyon nga heat-sealed transparent plastic sachet, gin-aalegar shabu subject on possession, nga tanan inabot hin 1.21 ka gramo ha Dangerous Drugs Board value kantidad 8,228 pesos. Nakuha liwat in usa ka bug-os nga subscribed genuine 1,000 peso bill, may serial number AH6359821, usa nga itom nga aluminum tube, usa ka rolyo hin aluminum foil, cash kantidad 20 pesos, ngan usa ka unit ni Rossi Mazzo TC 150 motorcycle nga ginagamit han mga suspitsado. An mga suspitsado upod an mga nakuha nga mga ebidensya in gindara ha Taft Municipal Police Station para hin dokumentasyon antes pasakahan hin kaangayan nga kaso ngadto ha korte ha pagsupak han Section 5 ngan 11 ha Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para han Bagong Pilipinas, Kurt Sibricos, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.